Jadi, nyang ka na dilikot, i'lam, beutateupeue lé geutanyoe bandum, wahai ureuëng nyang Islam, lagi nyang beriman, sesungguhnya kebanyakan daripada kejahatan awal mula terjadi bagi insan dalam dunia karena mereka mengikuti keinginan perutnya dan óh watée ureuëng brat that geukarat, terlalu loba ataupun teumeu'a ngon bahasa Aceh jameun, bulo han troe-troe deungon asoe donya, membawaki kepada jahatnya perangai. Perangai manusia nyang na dalam dunia hana piléh lé haleue ngon hareuem serta syubhat. Lé ureuëng geumeukarat-karat untuk kuet asoe donya, maka nyan berbahaya untuk keselamatan ureuëng-ureuëng nyang teungoh geujak dalam dunia. Sehingga meunyoe taneuk kalon lé geutanyoe seujarah awai neupeugah, wa minha, dan sebahagian daripada manusia nyang musibah ngon sabab geuikuti keinginan perut, hana meumada deungon nyang kana nyang ka neubri lé Allah Taala. Na kheueh antara laén nek geutanyoe Nabi Allah Adam. Wa biha akhraja minal jannah. Ngon kareuna Nabi Adam geujak peuturot, haba geujak peuturot heuet pajoh boh khuldi, akhirnya gobnyan payah teubiet dalam syeuruga. Wa hiya allati tantahi birrijali ila ayatlubad dunya wa yarghiba fiha. Wa hiya, dan bermula dianya, dianya mita asoe pruet han seb ngon ka geubri lé Allah. Itu menyampaikan dengan orang-orang yang ada dalam dunia kepada bahwa ia menuntut akan kekayaan dunia dan sangat gemar ia dalam dunia, sehingga dia tidak peduli antara halal dan haram ataupun antara itu dibolehkan adakala geularang lé Allah Taala. Nah, jadi nyang gét geutanyoe pakriban, neupeugah lé Imam Ghazali dalam kitab nyang laén, yaitu dalam kitab Minhajul Abidin, "Al-butun kal bustan, wal aklu wasyarbu kal bidhar." Imam Ghazali neupeugah keu perbandingan manusia nyang jak dalam dunia dan anggota tuboh tanyoe nyang na dalam dunia. Anggota tuboh geutanyoe seulama tinggai dalam dunia, Imam Ghazali neugambarkan al-butun kal bustan. Perutmu itu bagaikan sepetak tanah. Ha, pruet geutanyoe. Pruet bak badan teuh. Meunyoe neupeugah lé Imam Ghazali, pruet lagée saboh lampôh. Nyang nan lampôh, putra nyang tapula, nyan itimoh. Wal aklu wasyarbu kal bidhar. Makanan dan minuman yang engkau makan siang dan malam itu bagaikan benih yang dia akan tumbuh menurut bijéh. Tanoh hana salah hai. Tanoh, meunyoe tanoh nyan subur, beurangkapeue tapula itimoh. Lam tuboh tanyoe na, bak tuboh tanyoe na pruet, na anggota badan nyang geukheun deungon anggota nyan, salah satu anggota badan geupeunan deungon pruet. Pruet meunyoe taumpama ngon asoe donya nyang laén sama lagée lampôh, lagée tanoh nyang na bak geutanyoe, tanoh tanyoe gila-gila. Nyan ateueh tanoh nyan beurangkapeue item timoh. Tapula bak u itimoh bak u, tapula bak mamplam itimoh bak mamplam, tapula bak keumiki itimoh bak keumiki, tapula bak kupila han jak muboh boh bi. Teutap meunyoe tapula bak kupila, imuboh boh kupila. Dan hana sagai-sagai, hana putek meulumpoe, imuboh boh keumiki. Hana nyan. Jadi keubandingan keu geutanyoe lagée nyan keuh. Meunyoe geutanyoe tapajoh ata nyang haleue, insya Allah Taala akan menghasilkan darah yang baik. Meunyoe tajieb lé geutanyoe makanan nyang haleue, insya Allah akan menghasilkan energi yang baik, sehingga lé geutanyoe han beu-o bak taibadat. Nyoe tayue puasa ureuëng droeneuh lagée nyoe nan bukon. Untuk tapeugleh boh jambée teupo-teupo lé tapajoh di gampông. Sigohlom trok keunoe u dayah, hana uroe geutanyoe nyang hana tajak meuranteuem. Ha, boh jambée gob, boh mamplam. Ha, asai ka silap poi. Ha, ka pura-pura hana ieu lé poi, cok. Nyan silap poi hana rhot cruk. Tarhom ngat rhot. Watée ka rhot, karena hana ieu lé poi tapeugah, "Hai boh jambée rhot nyoe neubi keu lôn beuh," padahai cit tacruk nyoe. Na desya teuh, desya. Jadi, óh watée ka desya teuh, ka tapajoh ata nyan ka jeuet keu darah. Nyan beuban tanyoe. Ha, beuban tanyoe bak tatinggai dayah mawöt teuh. Ha, ék tadong macam lah. Ha, tingat u gampông. Teuka trok u gampông, ka han ék taduek i rumoh. Wét-wét lam jurông. Jak keunoe, jak keudeh. Hana peue meurusan pih. Ha. Sang mangat ideh i gampông. Tamét-mét, tamat-mat HP keudroe teuh, tamén HP keudroe teuh, paket tan. Kalon-kalon mode gratis keudroe teuh. Hana deuh teupeu. Gagah kok gagah, teupareksa pulsa meulimong tan. Nyan han ék tadong, han ék taseumayang sunat, han ék tabeudôh teungoh malam gara-gara makanan teuh hana beutôi. Makanan nyang pajoh nyan, makanan nyang tanyoe pajoh hana murni halal. Sehingga neupeugah lé Imam Al-Ghazali, kalau seandainya darahmu itu tercampur dengan harta yang syubhat, darahmu itu tercampur daripada makanan dan minuman yang haram, maka akan sangat terbebani dirimu dalam beribadah kepada Allah. Teutai beuet teungeut. Teungeut-teungeut, rhot ié babah di kitab. Ha, lagée teungeut. Teupeu nyang empat sagoe nyan na awak teungeut, rhot ié babah lam meuseujid. Hai beuet tanyoe, beuet teungoh meugreb, beuet seupôt barô. Ha, na awak teungeut nyang tangieng lalu kiek nyan iduek. Lôn keurumpok ngieng teungoh lôn lewat, ha, rhot ié babah ubé nan cak. Ka lagée ié babah walét. Nak meu ié babah ticém jeuet tapeubloe. Ha, ié babah ureuëng tho keuneuk jak bloe nyan. Ha. Maka dalam hal nyan, lé geutanyoe tapuasa nyan untuk tapeugleh droe teuh, tapi idin teutap payah lakée. Ha, teuta woe u gampông, payah lakée idin nyan. Lakée idin putra na masalah lé geutanyoe. Sehingga payah that jeuet teuh. Ci ingat-ingat supo makanan na pernah tapajoh, supo boh kayée na pernah tapajoh. Maka teutabeuet Yasin, tameuseulaweuet, taibadat inoe dayah. Meunyoe hana teudosoe po, kadang geutanyoe ata ibi gob. Taniet, "Ya Allah, Tuhanku, neubri, ya Allah, pahala lôn beuet Yasin nyoe beutrok keu po boh jambée nyang hana kutusoe ka lôn kupajoh uroe nyan." Meunyoe ureuëng geumeu'en lam gampông, kon ureuëng meu'en bak binéh neuheun, Nyai gobnyan sama dengan geupajoh ju putra-putra nyang na lam gampông. Meunyoe ureuëng nyang toe ngon binéh peusi, ureuëng nyang toe deungon binéh neuheun, geusadeng udeueng-udeueng gob keudroe di malam. Jak drop bieng lam neuheun gob. Mah hanjeuet tadrop bieng lam neuheun gob. Hanjeuet. Bieng nyang neuheun gob ata gob. Mah hana geupeurat ha lé ureuëng nyan. Hai binatang nyang hana po, pat jak iduek inan po. Glang nyang na lam lampôh tanyoe nyan glang tanyoe geupeugah. Na ureuëng peurat ha glang? Hana. Memang hana po, hana soe peurat ha. Tapi glang nyan makhluk Allah nyang neukeubah udeb jih dalam tanoh, tujuan hikmah daripada geupeuna glang lé Allah Taala dalam donya nyoe, tinggai jih dalam tanoh untuk ngat subur tanoh. Ureuëng watée geupeubloe lampôh nyang keu keubon, nyan gét ngon hana gét lampôh, takrif jih ék glang. Ya ureuëng bak geutanyoe, Teungku. Ha, peue lagée baroesa na trok ureuëng keunoe dayah, gak peutaba lampôh keu geutanyoe geupeubloe. Na péng teuh. Abia neubloe keudeh lampôh nyan that gét. Nyan meuhana tabloe rugoe. Gét that subur tanoh. Lôn tanyong ilôn pat tateupeue tanoh nyan subur. Ka lheueh tamé bak lab. Na baja dalam tanoh. Hana, memang subur tanoh nyan. Kan pat taturi tanoh nyan subur. Nyan bibi ék glang. Ék glang geupeugah. Kon ék keureungkong. Kon ék glang. Nyan até takalon beungoh ék glang nyan ubé-bé boh u. Jadi meunyoe ék glang raya-raya pakon mah, nyan keuh nyan tanda tanoh subur. Berarti na faedah glang keuh? Na. Ibeudôh manok tanyoe ijak pajoh glang lam lampôh gob, uroe kiamat payah bayeue. Man ipajoh keudroe lé manok hana tayue, sabab ipajoh keudroe ka jeuet payah bayeue. Meunyoe tayue pajoh lé geutanyoe, lhée kali bayeue. Uroe kiamat geusidang lé Allah Taala. Nyang keujeuet jai that masalah uroe kiamat. Na tapeurat ha iték tanyoe na dua boh. Iték tanyoe na ijak meurok-rok lam leubeueng gob. Na tapeurat ha manok na meudua lhée boh, manok nyan ijak keumireuh lam lampôh gob. Watée ka dipajoh glang lé tanoh, berarti gadôh untuk sumber gét lampôh gob. Teungoh uroe kiamat manok nyan geusidang lé Allah. Watée geusidang, ipeulaleh keu po. Sama dengan tanyoe uroe kiamat payah bayeue glang. Meunyoe peureulée bék payah bayeue, peugah bak manok. Hai manok, meunyoe ka keumireuh-keumireuh lam lampôh gob, ka kareumpok glang, kalét ilée lam lampôh droe teuh. Ha, ka paroh ilée beujak lam lampôh droe, trok lam lampôh droe tapajoh. Meunyoe teukeudi ipajoh glang gob, itamong lam lampôh tanyoe, ipajoh lé manok, nyan hana payah bayeue. Meubunoe glang ureuëng jih, hana geupeurat ha geuh nyan. Makhluk nyang hana soe peulihara, nyan peumilék jih adalah pat nyang itinggai. Kaméng. Itamong lam lampôh tanyoe irot neuleueng, payah bayeue. Uroe kiamat payah bayeue neuleueng. Man ék geubayeue lé ureuëng, hom keuh? Han geubayeue. Geucok amai ureuëng nyan singoh geubi keu ureuëng po kaméng, geubi keu ureuëng po neuleueng. Teuma nyang gét bagi geumeuseudeukah. Ha, lé ureuëng po neuleueng nyan geumeuseudeukah. Ha, sabab blang nyang na dalam donya nyoe, nyan blang nyan, blang po, ureuëng po blang nyan na dumpeue, na leueng geuh na, cangguek geuh na, dumpeue na. Ibeudôh iték, ijak pajoh cangguek lam blang geutanyoe, nyan taniet keu seudeukah. Watée keumukoh ijak leumo imeurot lam blang geutanyoe, taniet nyan keu seudeukah. Insya Allah Taala, untuk beuseudeukah hana meucéh keu manusia, meunurot makhluk, putra makanan nyang keu nyan pajoh. Makanya lé geutanyoe, geuyue jaga pruet geutanyoe. Geuyue jaga soe pruet teuh. Bék sampai tapajoh ata nyang hana geupeuizin lé Allah, nyang hana geugalak lé Allah. Meunyoe teukeudi biet ka tapajoh, nyan meumasalah tanyoe ngon nuraka Allah. I Nabi neupeugah beu, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh tetes darah lam tuboh tanyoe jeuet darah nyan daripada makanan nyang hana haleue, nyang hareuem. Maka meunyoe até maté tanyoe darah nyan mantong na lam badan, fannaru aula bih, uroe kiamat tanyoe leubeh jeulaih keu asoe nuraka dibandingkan asoe, hana tamong ilée lam syeuruga. Ka jeuet bahaya, bék jok-jok tagob. Nyoe ka tapeugah. Hai inoe dayah, tanyoe jeuet jok-jok tagob. Meunyoe taneuk cok lakée idin. Tamong lam bilék gob hanjeuet. Tapajoh makanan gob, tacok kuah gob, tacok kuéh gob. Hana jiteupeue lé po, hareuem. Desya. Meunyoe seumpat ata nyan jeuet keu darah lam tuboh tanyoe, nyan hai tadong dayah. Maksiat. Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi. Ilmu agama itu adalah cahaya dari Allah. Maka hana geubri cahaya nyan lé Allah kepada ureuëng nyang peubuet maksiat. Seulama mantong na makanan lam tuboh tanyoe nyang ka jeuet keu darah, nyang hana jiteubiet lom, hana geupeuteubiet lé Allah, sampai deungon detik nyoe geutanyoe mantong geukira ureuëng nyang bermaksiat kepada Allah, maka bertobatlah. Ha. Dum kisah. Kisah jameun dum. Ha, lagée cerita Ibnu Hajar. Ha, lagée cerita syekh-syekh nyang laén, pengarang-pengarang kitab jameun dum. Hai nyang nan udeb lam gampông, sigohlom geuteupeue huköm mandum manusia na salah. Teutapi óh watée dudoe gobnyan geulakée meuáh, watée geuteupeue droe geuh ka salah, maka gobnyan beutôi-beutôi, peue beutôi? Geujak tobat, geujak lakée meuáh bak ureuëng nyang peureunah geupeubuet salah. Lam cerita jameun baroe jih dalam kisah, teumasok dalam manakib cerita Imam Syafi'i. Imam Syafi'i gobnyan jeuet keu aneuëk yatim mantong dalam kandongan. Imam Syafi'i mantong neuéh dalam kandongan mak neuh, artinya gohlom lahé u donya, ayah Imam Syafi'i meuninggai geuwoe bak Allah. Óh watée lahé Imam Syafi'i hana lé ayah geuh. Mak Imam Syafi'i, i gobnyan beungoh geumeukat. Geumeukat kuwéh-kuwéh peue nyang mungken lah. Untuk biaya udeb bak geupeurayeuk Imam Syafi'i. Seudeh that Imam Syafi'i, hana kaya geuh. Meurumoh geutat. Imam Syafi'i numpang bak gubuk gob ngon mak. Jadi bak saboh uroe, watée mak Imam Syafi'i neubeudôh neujak meukat, geutitép Imam Syafi'i bak teutangga. Sabai gobnyan ka meukat u keudè. Geuyue jaga siat bak ureuëng sampéng rumoh. Bak saboh uroe, Imam Syafi'i geuklik ubé raya. Imam Syafi'i bayi. Watée gobnyan mantong bayi, geuklik. Geupeulalée meunoe kon, geupeulalée meudeh kon, geupeugöt meunoe kon, geupeugöt meudeh kon. Han geuseungab-seungab. Ubé raya neumoe. Nyang geuklik nyan ka abéh akai ureuëng jaga. Rupanya Imam Syafi'i grah neuh. Neucok keusimpulan lé ureuëng jaga, geubi ié susu. Ié susu soe po geubi? Ié susu ureuëng inong nyan. Mak ridha. Imam Syafi'i na mak ridha neuh. Artinya geupeususu lé ureuëng sampéng rumoh, ngat geuseungab. Óh watée dudoe, kareuna ka puléh grah, gobnyan ka seungab. Neuwoe lah mak Imam Syafi'i. Geupeugah, "Sinyak bunoe iklik. Eupah treb iklik ubé raya imoe." Mang kiban cara geutanyoe, dudoe pakai seungab, rupa jih grah hai. Kiban cara neupeuseungab watée grah hai putra neubi? Lôn bi ié susu lôn keu gobnyan. Teukeujot geuh mak Imam Syafi'i. Hana geupeugah-peugah sapeue, menghargai kebaikan ureuëng laén. Dah hana geutudôh gob pih brôk, hana geutudôh makanan gob hana göt gobnyan. Göt, alhamdulillah, teurimong geunaséh. Ka neujaga aneuëk lôn deungon gét, ka neubi ié susu droen keu aneuëk lôn. Seumoga geubalah keubaikan droeneuh lé Allah Taala. Geucok Imam Syafi'i lé mak neuh, neupuwoe u rumoh. Nan teungoh geupeugöt. Geucok jaroe mak, geuculok dalam rukueng Imam Syafi'i. Artinya geuculok jaroe lam babah. Ngat meulu'ok. Geupeucrueb Imam Syafi'i, geupeutung-tung bacut, neuculok lam babah, meulu'ok, ro ie susu nyan. Iteubiet lom ie susu bunoe. Pakon geupeugét lagée nyan? Menjaga kesucian darah daripada Imam Syafi'i. Berarti ie susu nyang geubi lé ureuëng nyan hana gét. Hana geupeugah hana gét. Ie susu nyang na bak tuboh ureuëng nyan pun ie susu hareuem. Kon? Hana geupeugah bèk hareuem. Man pakon sit geujak peuteubiet lom ie susu nyan u luwa? Karena Imam Syafi'i nyang neupeucaya, mak Imam Syafi'i nyang neupeucaya haleue makanan geubi keu Imam Syafi'i adalah nyang geumita keudroe. Beutôi-beutôi geusaréng makanan, meunyoe han haleue han geupajoh. Meunyoe hana haleue lillahi ta'ala, han geucok makanan nyan geupasoe lam babah. Pakon? Geujaga darah aneuëk. Sabab cita-cita mak Imam Syafi'i, Imam Syafi'i beujeuet keu ureuëng malém, Imam Syafi'i beujeuet keu ureuëng nyang peurunoe ureuëng laén, karena nyan amanah daripada lakoe geuh. Ayah Imam Syafi'i sigohlom meuninggai, geupeugah bak mak Imam Syafi'i. Geupeugah lé linto geuh bak gobnyan, "Teukeudi lahé aneuëk lôn singoh, neujaga beugét, neuyak jok bak teumpat agama, neupeurunoe agama, beujeuet keu lampu agama." Amanah. Karena lam Quran neupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe dan keuluwarga droe daripada apui nuraka. Kiban cara tajaga droe tabèk rhot lam nuraka? Bèk tapeubuet desya. Man kiban cara ngat bèk rhot lam desya? Mandum ureuëng reuncana, hana reuncana peubuet desya. Mandum tanyoe hana reuncana peubuet desya. Nyoe nyang ka trok-trok keunoe u dayah, nyoe tanyoe mandum hawa teuh keu malém. Peugah barang kapeue jeuet. Peue keu jeumot, hana jeumot, tameuulang, hana tameuulang, yakin, hana yakin. Geutanyoe keupingin jeuet keu ureuëng além. Man ék além tanyoe peue han, cita-cita tanyoe beujeuet keu ureuëng além. Jadeh ngon han nyan tapulang bak Allah, tapi useuha geutanyoe beubiet-biet. Beuseb syarat. Ék beuet, nyan syarat untuk jeuet. Mulang, nyan merupakan sebab untuk terhafalnya ilmu yang telah kita dapatkan. Tajaga udhu ngat trang até. Tajaga adab tanyoe. Bèk jeuet keu desya ngon-ngon geutanyoe. Itu adalah syarat. Mandum ureuëng reuncana gobnyan bèk lé geupeubuet desya, teutapi sabe-sabe na dalam desya. Pakon meunan keujadian dan kiban cara ngat bèk lé rhot dalam desya? Geujaweueb lé salah sidroe ulama jameun, ulama tasawuf. Meunyoe peureulèe geutanyoe bèk lé dalam desya, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Bagaimana caranya? Neujaweueb lé gobnyan, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan engkau memakan makanan yang haram dan jangan engkau berikan makanan yang haram kepada keluargamu. Rupa jih meunan. Meunyoe tanyoe peureulèe bèk rhot dalam nuraka, bèk peubuet desya. Meunyoe peureulèe bèk rhot dalam desya, maka jaga diri geutanyoe, jaga pruet geutanyoe, bèk roh tapajoh makanan nyang haleue dalam agama. Nyan ingat beugöt. Meunyoe kon ata droe bèk pajoh, beudeuk bèk pajoh. Beuhawa teuthat bèk cok. Kon tacok jih ilèe treuk talakèe idin. Na jaminan tanyoe panyang umu teuh. Lheueh tapajoh makanan gob, lheueh tacok makanan gob, tacok boh limeng gob. Teukeudi tanyoe tawoe u gampông, tacok boh mamplam gob, tapeugah lé ikheun lé ngon geutanyoe, "Hai bèk kacok nyan ata gob." Hana peue treuk talakèe idin geubi gobnyan. Na geupeugah ureueng nyan bak lôn, meunyoe hawa teuh boh mamplam geuyue cok ju. Lé pajan geupeugah hop. Kareuna tanyoe hawa meutailah daya treuk beurôh tacok. Beujeuet cok. Na deungoe po? Ha, bèk ban wék-wék droeneuh na rhot u saboh cok ju treuk talakèe idin na peugah. Hawa teuh keu kuah leumak. Hawa teuh keu kuah asam keueum, jak pôt boh limeng ureueng sampéng rumoh. Ka lheueh tahôi-hôi po sigoe dua hana geusahôt, rupanya hana ureueng i rumoh. Alah tapo laju eunteuk talakée idin. Gohlom teuntée tanyoe tareumpok lakée idin. Lheueh tapajoh lewat droe. Peunoh nafah, meuninggai. Ureuëng po boh limeng lam kubu. Beu raya rugoe. Hana jaminan geutanyoe tareumpok lakée idin. Lam tareumpok lakée idin. Meunyoe hana geupeu idin, ka payah tabayeue. Maka bék tameurusan deungon makanan nyang hana jelas haleue dalam Islam. Imam Ghazali neupeugah, kebanyakan manusia rhot dalam salah gara-gara salah makanan. Nabi Adam lagée nyan cit. Karena neupajoh sesuatu nyang terlarang, hana geupeugah lé Allah Taala nyan hareuem pajoh. Tapi neupeugah lé Allah, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Jangan engkau dekati ini pohon, artinya jangan engkau makan buah ini. Lagée tapeugah malam baroe. Tetapi karena peukheun Nabi Adam keupingin, geuneuk rasa kiban boh kayée nyan, entah bagaimana takdir Allah Taala ka roh neupajoh dan ka lheueh neupajoh. Akhirnya Allah Taala neudenda Nabi Adam, geupinah siat dalam syeuruga, geuyue jak keunoe u donya. Dum Nabi Adam keunong ganjaran. Man Nabi Adam geupeubuet desya, han jeuet peugah Nabi geupeubuet desya. Na geukheun jameun lé Nabi Musa. Ha, teuka meurumpok dua, hai? Hai? Pu. Geupeugah Nabi Musa jameun bak Nabi Adam, teuka meurumpok dua, gata meurumpok roh dua geuh. Ha, roh Nabi Adam meurumpok ngon roh Nabi Musa. Geukheun. Ha, neungieng, buet neupeubuet. Kheun Nabi Musa. Geutôi kheun keu Nabi Adam, na geuteupeue lé nèk. Pakon? Nak meuhana neupajoh boh khuldi droeneuh jameun. Kan hana payah taplueng, talingkeue laôt ipicrok lé Fir'aun. Ha? Gata tinggai keu Nabi Musa, antang teungoh tinggai keu. Ha, nyang bak geulingkeue laôt, ha, geupeuplueng ureuëng Bani Israel, Fir'aun ilikot meuribée droe teuntra, tian ampat lawan. Hana geuteungoh bayang lé Nabi Musa. Geukheun Nabi Adam, "Salah droeneuh." "Pakon salah lôn?" "Keupeue nèk pajoh boh khuldi?" "Pakon man?" "Nan teupeue." Ipicrok lé Fir'aun rhah meurumpok plueng. Mangkan seulamat keudéh. Hai nyoe seulamat. Mam nyang teukeudeh hana seulamat bagi. Nyang geupeugah haba dua geuh. Jadi gata tapeusalah lom. Geutanyoe Nabi Adam. Pusikot. Kiban kon salah droeneuh. Gara-gara droeneuh pajoh boh khuldi kan payah tajak lam donya mandum. Hana moh saoh teupit trok keunoe. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Hai, hana ka teuoh kah?" "Pakon ék sampoe hana kuteuoh mai lom?" "Ka neuteupeue han geubi pajoh lé Allah Taala, tapi neupajoh cit." Geukheun lé Nabi Adam, "Hai Musa, na ka teujan nikah kana bak khuldi nyan lam syeuruga?" "Oho. Aku teujan ilong kujak keulong." Nyang keu bak meuka ka peugah aju. Na lôn lam syeuruga boh bak kayée nyan ka imuboh, na ka teupeue? Oh, ka rayeuk. Hai. Sigohlom geupeuna lôn lé Allah bak kayée nyan kana. Boh ibi kana. Óh watée Allah Taala neupeuna lôn, sigohlom lôn jeuet keu manusia, Allah Taala ka awai geuteukeudi meunyoe lôn jadeh jeuet keu ureuëng, lôn payah kupajoh boh khuldi. Bak saboh sagoe Allah Taala geupeugah, "Hai Adam, bék kapajoh boh kayée nyoe, na kadeungoe?" Bak soe geupeugah? Bak lôn. Dan Allah Taala ka lheueh geuteukeudi, óh watée na lôn payah pajoh boh khuldi. Ho kujak lôn. Oh ya, nyang bunoe itu. Ilôn kupike putra, kupeue niat pajoh. Allah Taala geutham bak lôn, tapi lôn geuteukeudi lé Allah payah pajoh. Bertentangan pada Nabi Adam antara perintah dan larangan. Meunan cit lé geutanyoe dalam dunia nyoe. Kita tidak bisa mengelak daripada takdir Allah. Meunyoe ka tateupeue droe teuka tapeubuet salah, nyan bék tapeusalah ureuëng laén. Kitalah yang bersalah. Allah Taala ka lheueh geuteukeudi baroe jih. Tanyoe na salah. Uroe nyoe tanyoe ka tajak beuet. Tateupeue buet nyang tapeubuet jameun nyan salah. Tugaih geutanyoe uroe nyoe lakée meuáh, beurtobat keupada Allah. Nabi Adam ka lheueh geulakée meuáh. Nabi Musa ka lheueh geupeugah. Geutanyoe peugah cit. Peue geupajoh nyan Nabi Adam, na mupeue. Kon hana mupeue, memang geuteukeudi lé Allah Taala untuk pajoh. Meunyoe Allah Taala hana geuteukeudi Nabi Adam pajoh, hana geupajoh. Lé geutanyoe uroe nyoe nyang tinggai dalam dunia nyoe, berusahalah jaga perutmu, jangan engkau memakan sesuatu yang geularang lé Allah. Ramé ureuëng han ék geuibadat, ramé ureuëng rhot dalam maksiat, ramé ureuëng roh geupeubuet buet nyang buet nyan hana geugalak lé Allah, karena gobnyan ka teubiasa dengan makanan nyang salah. Man ka lumpah tapajoh peuki, tataubat. Man ék geupeutaubat lé Allah, geupeutaubat. Kiban cara taubat? Hentikan daripada pekerjaan yang salah, carilah cara, artinya ci jak beuet, kiban cara taubat yang sesuai dengan kesalahan yang ka lheueh geutanyoe lakukan. Mandum kesalahan na cara untuk bertaubat. Mai tanyoe hana rayeuk-rayeuk lom salah, teuma-teuma manyak-manyak teubagi. Meudoa keu mak teuh. Meudoa keu ma tanyoe, meudoa keu yah tanyoe. Imak tanyoe, yah tanyoe kadang-kadang até geubi bu tanyoe jameun di gampông. Putra-putra lé geujok u tanyoe, hai geubi putra nyang na muda. Peue ka ata droe geuh atawa ata gob, dia ka hana tateupeue. Na geupeugah lé ma geuh, teuba lahé keu donya. Nyoe teukeudi meunyoe maté-maté lôn, teuka rayeuk keu singoh ka lakée meuáh. Bak misyik pulan. Nyang ban lahé teuka geubasit bak punyueng, na geupeugah. Kadang na hana tinggai keunan. Na geupeugah. Meunyoe hana geupeugah, tanyong. Nyan lheueh tamaphai tuwoe lé, lheueh tamaphai tuwoe lé. Asai ka trok u dayah tanyong ka susah. Até meurumpok ngon keuluwarga tanyong, "Hai mak, nyoe kulakée meuáh bak droeneuh." Idroen até mumé neukeulom peue-peue nan pajoh. Hai peue-peue kupajoh kon bu, ka beutôi tupo. Hai ka tageupo lé yah keuh, nan tanyong pandai bak geucok. Pat tareumpok tanyong geuwoe teungoh malam geuteubiet. Lheueh meugreb. Pakon ka tanyong nyan? Hai meunoe ma hai, droe ku kumaphai-maphai na kan hana uroe yah hana dong. Cot uroe dong bak reunyeun, suboh droe kuduek yue balée. Ék beuet malam hanjeuet tamong u dalam. Payah dong inan teubatée. Pakon meuikah payah dong inan? Hanjeuet ku. Kadang meukamulang dah, peue hana. Roh ié mata ku bak kumaphai. Teupo lé nan pajoh jameun. Neuci-ingat-ingat. Oh, ka tudoh lôn pancuri kah? Maka meunan lé ma teuh. Tak peugah lôn pancuri. Hai hana kucu-mucu lom ku abi keu kah beuh. Ikah si até droe ku budok ah. Nyan bèk tameudawa ngon ma teuh. Ha. Hai mak, kadang na jameun até-até mumé neukeulong idroe neuhawa neukuah atham keu ureueng. Kadang na neucok boh limeng macik teuh lé. Kadang ata mawa teuh na neucok. Bak hawa neukeulincah, teupo-teupo boh timon lé na neupot. Ataupun kon nyan, bak neupeuteungoh-peuteungoh padé na neuci padé gob. Nyan na ureueng. Nyan teungoh peuteungoh padé nibai meutung-tung. Ha, nyan nibai nyang meutung-tung nyan aneuk padé nyan siramé nibai cit pajoh. Na talakée idin bak poi. Hai na roh kah na talakée idin. Awak kah ka peuteungoh padé dan blang dan ka teupat. Tapi ureueng lam gampông até gak peuteungoh-peuteungoh padé, nyan nibai gob lam blang gak tupah peuteungoh padé geubi eungkoh. Geucép padé nyang teungoh gangkot nyan. Hana le. Geupeugah droe geutulô. Abéh tiga geucép, nyang kon tujoh neuk, nyang ka trok bak lumpok. Hai geuriwang lom treuk geucép tujoh neuk treuk. Na geulakée idin bak po blang? Hana, dosa. Man tujoh neuk tacép desya teuh. Jadi padum neuk sibarôh hana desya, lhée boh nibai. Ha, mumang. Ata gob adak sineuk nyan desya, meunyoe hana idin. Lakée meu'ah. Meunyoe hana talakée meu'ah, Ateueh nama putra nyang na dalam darah tanyoe nyang ata nyan hana haleue itamong dalam pruet geutanyoe, maka sangat mudah orang tersebut melakukan dosa. Sehingga Nabi neukheun, peue neupeugah lé Nabi, meunyoe geutanyoe ka teulalu cinta that keu donya, maka berbahaya. Iblih nyang dimita ureuëng bulo keu donya. Allah Taala geutawarkan agama keu geutanyoe. Man cara tacok agama geutanyoe tajak u dayah bék kawoe. Bék hana peue-peue ka mita alasan. Bék ôk sakét kawoe u gampông, na itimoh cacar lé aneuëk, kayue telepon ma u rumoh. Lagée aneuëk mami ka peugah droe keuh. Nyan trok keudeh lam paya sit, trok u gampông lam paya sit udeb. Ka klik. Meunyoe ka item timoh cacar, alhamdulillah, berarti ka itanyoe ka na jatah malem. Teupeu-teupeu boh jambée lé na tapajoh jameun, man ka jeuet keu cacar, trok u dayah ka tameuratéb-meuratéb. Itu biet keudroe bacut-bacut. Nyoe nyang susah teuh nyang hana sapeue na lom. Tumu atai timoh kurab hana itu biet. Nyan payah meunoe bak Allah, ya Allah, neupeukurab ku siat. Sabab até kamoe kurab gatai, até gatai tagaro, até tagaro itu biet dah. Taniet ju darah nyan ya itu biet. Bék jak woe u gampông. Cobaan geujok lé Allah, sabab lam tuboh tanyoe, tanyoe hana tateupeue putra nyang ka lheueh ipajoh lé pruet. Putra nyang ka lheueh iab lé babah, putra nyang ka trok lam pruet, barojéh-barojéh hana tateupeue. Kareuna hana tateupeue, geutanyoe geutawarkan lé Allah Islam. Cara cok Islam jak mita iéleumé. Meunyoe han tatueng Islam, maka Iblih akan ditawarkan dunia. Islam akhirat. Man na tinggai tanyoe lam donya, donya nyang na bak geutanyoe meunyoe tanyoe ureuëng Islam akan tajadikan sebagai modal akhirat. Na umu geubri lé Allah, jadikan umurmu untuk engkau mendapatkan kemuliaan akhirat. Geubri harta lé Allah, jadikan harta geutanyoe untuk tadapati ridha Allah Taala bak uroe akhirat. Meunyoe han tatueng Islam, han tatueng agama, Iblih itawarkan dunia. Meunyoe ka tatueng donya, Nabi neukheun, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sepenuh hati, itulah permulaan jadi manusia itu jatuh dalam kejahatan. Ureuëng brok akai keu lam donya gara-gara galak keu donya. Geupoh gob. Pakon geupoh gob? Kareuna geuneuk cok hareuta. Geumupake ngon syara kareuna geuneuk cok hareuta. Roh geupeubuet buet nyang hareuem, geucue ata gob, geurampok gob, geupoh nyawöng gob. Peue tujuan gobnyan geujak poh ureuëng laén? Untuk geucok hareuta. Ureuëng geutem meujudi gara-gara galak keu hareuta, galak keu donya, hawa keu udeb mewah, galak keu makanan nyang mewah-mewah, makanan nyang leuzat-leuzat, makanan nyang meuhai-meuhai, walaupun lheueh geubloe han ék geupajoh. Masa teukeudi ka keu geutanyoe, oh, geutanyoe ureuëng gampông, geutanyoe ka awak gampông na. Ijak bloe lé ureuëng pizza, ka teuh pajoh. Ta-eu beu-o lagée gampông rami deungon. Ham tateupeue-teupeue pi kilet tu. Ah, lagée ék idong. Ha, meunan-meunan ju. Teutap pajoh nyang hana mampu rasa. Tabeue kon, masin kon, lagée tapajoh geutah meuria. Hana tateupat itanyoe pat mangat. I pizza meutuwah nyan pih meuhai, walaupun hana mampu rasa. Nyan bée plôk, bée ôk iboh, 200 ribée. Droe hanjang gob lom. Meunyoe tabloe breueh ka taboh sai deungon. Yoh uroe tapajoh. Tabloe pizza, saboh bungkôh, tapajoh tanai. Tapi ureuëng bak meu'ung hawa geuh ka tanyan. Geupike kiban rasa, hana péng geuh. Kareuna geuneuk peuturot heuet, geuneuk ngieng kiban rasa, roh geucok ata gob. Roh geupeungeut gob. Nyan mandum kareuna cinta kepada dunia. Berbahaya. Meunyoe hana Nabi hana jak peugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sumber malapetaka. Ureuëng nyang ka anco dalam dunia, meunyoe hana geupeutobat lé Allah, hana geupeumeuáh lé Allah Taala di ateueh keusalahan nyang gobnyan peubuet, Gara-gara bak geujak lét-lét donya, geutem peubloe beunda hareuem, hawa geuh keu kaya, hawa keu rumoh raya, hawa pulan, hawa pulen, geutreun dalam buet hareuem. Itu sebenarnya mulainya daripada makanan yang salah. Nyan itreun darah nyan bak aneuk teuh. Tapajoh tanyoe uroe nyoe. Ka jeuet keu darah. Singoh meunyoe ureueng inong jeuet keu susu geubi keu aneuk, aneuk nyan batat ilom. Mana goe aneuk miet batat? Padahai gobnyan ureueng nyang turi huköm, aneuk geuh batat agoe. Man ureueng tu bangka ureueng geuturi huköm hana geuteupeue ata nyan bukon han rhot dalam salah. Salah cit. Na cit nyang salah. Oi, biet-biet hana salah. Karena nyan dua, boleh jadi dua kemungkinan. Kadang salah, kadang hana, geubri cobaan lé Allah. Putra salah, hana salah sapeue. Tapi geujok cit lé Allah Taala. Nyan kon gara-gara darah salah kadang. Tapi geuneuk ngieng lé Allah Taala dubna keukuatan gobnyan bersabar. Lagée keujadian jameun beu, aneuk Nabi Allah Nuh. Na iman jih? Hana. Iseutôt kafé. Ilawan Nabi Nuh. Watée ié ka raya, ié raya ka peunoh donya. Geukheun lé Nabi Nuh, "Hai aneuk, keumeutuwah keunoe ka ék, maté keu nyan hanyot lam ié." Peue jaweueb, "Meunyoe ék ié keunoe, ku ék keudeh." Nyan ngop gunong nyan treuk. Hana peue-peue ayah, han trok keunan, neujak droe laju. Geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, neubi aneuk lôn beuseulamat." Peue teuma salah keu Nabi Nuh na geupajoh ata gob? Hana, geuneuk ngieng lé Allah Taala. Nabi Nuh 'et na geuteurimong keuputosan Allah. Ék teuganggu dalam ibadat geuh. Karena tanyoe hana muphom keu masalah nyan, makanya payah beuet beupanyang. Bék roh meucok keusimpulan nyang salah. Nyan meunyo hana malém keu bék kaya awa-awa. Teukeudi meunyo hana kaduek lé inoe, kaya mita dayah laén. Nyang ka beuet bubé buet. Beujeuet geutanyoe ureuëng nyang beutôi-beutôi turi Allah. Kiban ureuëng turi Allah? Ureuëng nyang turi peurintah dan larangan Allah. Seulama gohlom taturi peurintah dan larangan Allah, peurintah Allah dan larangan Allah, nyan hana sie gohlom geukira tanyoe ureuëng jak beuet. Nah, meunan. Ka? Ka nyan? Ha, ka tanyong teukeujak ma keu beuh? Ha, na geupajoh Medan Jaya gob baroe jih. Ha. Nyang geupeugah hana, ilôn hana kupajoh ata gob. Ah, berarti meunyo hana mak ka beureh. Nyoe tinggai kutamah mapai beu treuk. Ha, kutueng seumayang sabe-sabe. Ma pakon roh ka tanyong meunan? Malam baroe hai mak beuet. Nyan keuh masalah salah makanan. Hai lôn hana kupajoh. Ata nyang salah karena ajok u dayah. Mana geupeugah bak beuet, kadang na geupajoh lé abu. Kadang na neupajoh sidroe na jameun. Mana peuteungoh-peuteungoh padé seupôt nibak lé na neusom. Oh, hana ilôn akai nyan bak nek teukon tanyoe hana buet nyan. Meunyo hana mak berarti neumeudoa keu lôn, beujeuet beutrang até lôn, beubeureukat ileumèe. Nyan tugaih tanyoe ramé-ramé. Oi, tanyoe hana desya, teuh hana tapajoh makanan nyang salah. Mak tanyoe nyang na pajoh. Kadang até manyak-manyak geuh. Maka tugas geutanyoe ka trok u dayah, watée taibadat, watée taék beuet, meudoa bak Allah, beugeupeuamphon desya ureuëng syik geutanyoe. Bék jeuet keu asoe nuraka mak ngon ayah teuh. Ha, naudzubillah min dzalik. Ka, biôh treuk. Dan lagi sangat gemar kepada makan itu, yaitu satu maksiat. Ha, tanyoe peue nyang na, ha, teuga ruboh sarimi lhée boh. Ha, lheueh pajoh saboh bungkôh dua. Ha, óh lheueh nyan ié aqua, ha, ié aqua na saboh glah, tamah ié, ha, tamah teh dingin lam saboh plastik. Ha, peuduek bak bantai. Ha, peuduek inan sampéng bantai, ha, lagée uleue lhan keuneuk troe. Ha, padahai meutabeudoh hai lé. Hanjeuet tanyoe troe-troe that inoe lam donya nyoe, peue lom tanyoe ureuëng beuet. Meunyoe brat troe, bu na tamah, lheueh tamah bu, lheueh tamah ié, lheueh tamah ié, tamah eungkôt, tamah eungkôt ka tamah bu. Phon ilée, boh bu. Óh lheueh nyan kadit kuah, tamah kuah, teukaleu kuah, kadit bu. Jai that kuah koi ka nyan keu ka leupah kuboh, ka kuah boh bu lom. Lheueh tamah bu ka han eungkôt, ka tamah eungkôt. Ukuran troe ka meunan beh adu. Lagée awak ka buka puasa tanyoe. Bunoe phon tapoh nafeusu. Óh watée ka jeuet buka, ka poya-poya ngon makanan. Nyan rugoe puasa bunoe. Ha, nyang ka jeuet tapeugah peue buka puasa inan masjid hana payah woe bilék. Ha, peue nyang na mudah nyan, nyoe teuh uroe Hameh buka puasa, cok ié bacut, aléh pih ka lheueh tapeugah tayue peugét, inoe masjid lheueh buka puasa, pajoh aneuk kurma dua neuk, seumayang maghrib, ék beuet, meunyoe puasa bagi. Gohlom tapajoh bu, meunyoe peureulée pajoh, pajoh, meunyoe hana peureulée pajoh, tapajoh ndreuk. Sabab meunyoe ka teuhah puasa, nyan troe keudroe. Sigohlom teuhah. Sang-sang lumang saboh pacok i teungoh, abéh insya Allah. Nyan nafeusu keu bulu. Ha, nyoe tayue puasa untuk tadidik jiwa teuh. Ha, nyang hana puasa bagi ya, desya. Sabab nyan ka tapeuwajéb, ka tapeugét keu peuraturan. Hai puasa ilôn sakét mah. Ha, meunyoe brat sakét, meurumpok ngon lôn, insya Allah na ubat. Kiban ubat, kutu'oh peuubat. Ya, insya Allah taala Hameh nyoe ka puléh mah ka. Ha, kutu'oh bi nyang ka peugah nyoe han sakét lé. Han sakét lé mah lôn biya. Kiban cara kutu'oh. Muphom ku ilôn nyan cara. Ha, bék pura-pura rudah babah, asai ka meureumpok, asai ka meureumpok ureuëng nyang hana geuteupeue tanyoe, nyang ragu geutanyoe puasa ka pura-pura rudah babah. Ha, kayak cok ié rhah muka. Pakon? Tu'uem that. Peulandok tupat. Peue hana kuteupeue lam bilék nyang ka pajoh sarimi hana teureubôh. Ma hana tajak seutôt cit. Taneuk ngieng dubna jujur. Allah Taala geuteupeue awak droe kah hana ka puasa. Malaikat geutuléh awak kah ka lawan peuraturan. Watée gadôh hidayah, bék meudaleh gob. Bék jak puasa-puasa kareuna peuraturan, kareuna ibadat. Ha. Jadi, tanyoe tajaga droe teuh, dari uroe nyoe ju tajaga bacut-bacut. Seuréng-seuréng lé geutanyoe, bék troe-troe that. Meunyoe lewat troe, ié asam ék u kudok. Pat nyang taduek teungeut, seumeungeup ju. Sabab ban ka lewat troe nyan seumeungeup na keudroe. Ha, meunan pingkom-pingkom, ha. Nyan na tamah bunoe buka puasa. Halo. Iban. Ha. Na tinggai barang. Ha, cik jingok lé na tinggai barang ya teuh. Ha, bék tinggai barang, kadang na bungkôh-bungkôh na asèe tu, bék hana meucocok. Ha. Ka. Ha? Karena gemar memakan makanan yang banyak itu, karena gemar kepada makan itu yaitu satu maksiat yang batin, yakni 10 dahulu itu, demikianlah kasih kepada dunia, yaitu satu maksiat, dan daripada segala maksiat yang batin yang tersebut dahulu. Jadi tanyoe galak that keu makanan, hana piôh-piôh meurot. Pajoh sabe-sabe, lagée keubeue. Nyai keubeue até uroe meurot. Até malam mamoh takheun, iulée mamoh lom. Lagée bu lam cintra nyan. Ha, nyang meunyoe le tajok makanan inoe keubah. Lagée bu. Ha, nyai tanyoe lheueh pajoh na puwoe. Nyang geukheun bulo. Bulo kepada makanan. Na desya dia, dosa, dosa pu, dosa batin. Dosa perasaan karena até tanyoe ka tayakin hai meunoe, tacok makanan lheueh tapajoh, nyang leubeh tacok tapuwoe. Keupeue tujuan tapuwoe? Ka reuncana pajoh lom meunurot keuh? Ka teuntée tareumpok pajoh. Kadang bak tawoe nyang meuninggai, soe tanggong jaweueb? Beurati tanyoe ureuëng kubah-kubah makanan tasöm-söm han tabi keu gob. Yo teuh meunyoe teukeudi tajak tabi keu gob nyan bagaih that habéh hana lé keudroe teuh, nyan orang yang meyakini besok pagi dia masih punya kehidupan. Nyan geukira dalam tulul amal, panyang angan-angan. Hana teuntée, antreuk malam meuninggai teuh mandum. Kiban cara meuninggai mandum geutanyoe keudroe lé Allah Taala, kadang meusigoe ajai deh. Lagée keujadian lam masa tsunami, meusigoe meuninggai ureuëng. Soe keuneuk peugah abée? Semuanya mudah bagi Allah. Ha, maka sigohlom terlambat, sigohlom lé geutanyoe, ha, leubeh parah. Ha, gohlom parah peunyakét batén teuh, maka tadidiklah jiwa geutanyoe menjadi orang-orang yang sabar dengan apa yang telah ditakdirkan oleh Allah, tateurimong kiban nyang geujok lé Allah. Seumoga geutanyoe na kheueh ureuëng-ureuëng nyang neusayang, nyang neutueng lé Allah Taala, baik di dunia juga uroe akhirat. Ha, untuk malam nyoe, tapadai 'oh noe ilée, malam singoh insya Allah akan neupeugah fadilah theun deuk dan geutanyoe tentang kelebihan tatheun deuk dan kelebihan tidak terlalu gemar kepada berlebih-lebihan dalam makanan. Ha, keuneuk peugah malam singoh, 'et na laba putra tareumpok uroe kiamat, meunyoe geutanyoe hana terlalu kenyang dalam dunia. Dan putra geubri balasan lé Allah Taala, meunyoe geutanyoe hana seuring tapeutroe droe dalam dunia. Malam singoh insya Allah Taala geupeugah bacut-bacut fadilah theun deuk dan bahaya meunyoe geutanyoe seuring troe inoe dalam dunia. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam.